Hoffet i ddysgu mwy am fywyd gweithwyr cymdeithasol a'r gwaith maen nhw'n ei wneud? Gall gweithwyr cymdeithasol weithio gyda phawb, oedolion, plant a theuluoedd. Mae gweithwyr cymdeithasol yn gweithio mewn gwahanol leoliadau, awdurdodau lleol, tîmau cymunedol, ysbytau, sefydliadau'r trydydd sector a'r sector preifat. Maen nhw hefyd yn gweithio ochr yn ochr â darparwyr ac ymwelwyr iechyd, nyrsys a meddygon teulu. Gwasanaethau brys a chymdeithasol fel yr heddlu, swyddogion prawf a themau troseddau ieuenctid, gwasanaethau camdrin domestig a chymorth cyffuriau ac alcohol. Gwasanaethau cymunedol fel seicatryddion, seicolegwyr, nyrsys iechyd meddwl cymunedol a therapyddion galwedigaethol. Ysgolion, cynlluniau gofal plant a theuluol fel Dechrau'n Deg, Gweithredu dros blant a Home Start. Asiantaethau ac eiriolwyr gwirfoddol, gan gynnwys helpu ffoaduried a cheiswyr lloches. Plant sydd â phrofiad o ofal yn ogystal â gweithio yn uniongyrchol gyda gweithwyr maith a mabwysiadwyr. Pwy bynnag maen nhw'n gweithio gyda nhw, maen nhw'n gwneud penderfyniadau gyda'i gilydd gan geisio grymuso a chefnogi ym mha bynnag ffordd y gallant. Mae gwaith cymdeithasol yn gofyn am amrywiaeth o sgiliau, gan gynnwys lefel uchel o broffesiynoldeb, rheoli amser a chyfathrebu'n effeithiol. Maen nhw hefyd angen dyfalbarhad mawr, amynedd, hyblygrwydd, empathi, tosturi ac ymrwymiad i barhau i ddysgu. Bydd y gwahaniaeth. Bydd yn weithiwr cymdeithasol.